Godang ma di hamuna hulahula nami marga Galingging, suang songon i saluhutna rombongan, suang songon i tulang nami Lumban Gaol. Jadi godang ma tulang, masiadopadopan ma hita di bagas na marjolo songon gompang isina on. Andorang so sahat pangkataion nami tu hamuna, asa jolo masirenggetan jolo hami di angka hami na mardongan tubu na adong di huta on. Mangido sangap ma hami tu hamuna. Di hita pomparan ni ompunta Ompu Tahi, opat ma hita na marhahaanggi. Sian na mangkatai on hami, sian siangkangan ma Ompu Parningotan. Jadi atas songon on ma nian raja ni hulahula, tulang na basa. Tangkas. Di siala ganjang ni umur, nunga dilehon nasida sahat. Alai didok tu hami angka anakkonna, tarlumobi ma angka tu anggi, angka ibotongkon. Ia di parnangkok ni matari on ma nian ro angka hulahulangku, angka bapangku, jalo angka ulos sampe tua di ahu haduan. Asa tung las rohangku, las roha ni hamu angka gellengku, sahat angka pasupasu na pinasahat ni angka bapangki dohot angka hulahulangki. Antar songon i ma nian pangidoan ni inongkon tu hami angka gellengna, tarlumobi ma tu angka anggiku ibotongkon. Jadi alani nangkin naung masidosan tahi roha hita, ala hamu do na naeng pasahathon angka pasupasu, ba didok roha songon konsep na hubaen hami, ba ro ma nian tulang nami, hulahula nami Galingging, dung sahat ian ma hasahatan ni hamu tu hami na hombar sipasahatonmu tu hami, ba ro ma hami mandapothon hamuna hulahula nami dohot tulang nami. Baru annon marsipanganon ma hita, sai marsipanganon annon angka marhata na uli, hata na denggan ma hita. Antar songon i ma nian na boi hupangidohon hami tu hita saluhutna, alai i pe ndang na gabe i patohohon, ndang na gabe i, na boi do hita masipatingkosan di angka ulaonta. Songon i ma sian hami. Mauliate, gabe ma jala horas, so dialusi annon hami. Parjolo mangalusi do, tong hatahon hamu ma, asa borhat hami angka tulang. Jadi nunga be dos tahinta di angka ulaonta, jadi on pe di hamuna hulahula nami, tulang nami, ro ma hamu mandapothon. Annon pe. Pe, koko ma. Jadi songon on ma. Tu ho namborungku, suang songon i nang angka laengku, botongku. Dison ro hami ima pasahathon dengke na ganjang, dengke simudurudur, dohot indahan sipailohot. Tingki on pasahat hami ma tu ho namboru, hamu laengku nang ibotongku. Sai anggiat ma tu ari na mangihut on, di ho namboru lumobi, sai anggiat ma di bagasan hahipason ho, jala sai pengpeng saur matua ma ho namboru tu ari na mangihut on. Asa anggiat tung las roha ni badanmu, las roha ni tondim tu ari na mangihut on. Jadi on pe namboru, on ma dengke simudurudur. Sai mudurudur tu dolok tu toruan ma hamu saluhutna, lumobi ho namboru. Nang do hamu jala tu angka ompum, angka inangkonmu, angka boanmu saluhutna tu ari na mangihut on. Jadi songon i pe, dengke na hupasahat hami tu ho namboru, las ma roha ni badanmu, las ma nang roha ni tondim da namboru. Di naung hupasahat hami, ima dengke simudurudur tu ho dohot indahan sipailohot. Sai sahat ma tutu namboru di tangiang nami tu ho. Pengpeng saur matua ma ho tu joloan ni ari on da namboru da. Ima tutu. On ma sitio-tio da namboru, sai tio ma pangkilalaanmu tu ari na mangihut on da namboru. Ima tutu. Dohot nang tu pinomparmu da. Ima tutu. Jadi songon on ma namboru sidohonon nami tu ho. Tingki on, dison ma hami pomparan ni botom. Nian dua ma di ngolu ni natuatuangku siampudan. Nunga masangkap angka na tutu, na laho manjalo ulosmu. Alai songon i ma roha panjouon ni Tuhan i di ibana. Saonari hami mangkapam na pasahathon ulosmu, ima ulos saur matua. Sai anggiat ma tutu namboru, tangiang Amanta Debata. Di na hupasahat hami on ulos saur matuam on, sampe matuam on. Sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on, sai di bagasan hahipason ho namboru. Molo tung na adong pe angka sahat-sahat di pamatangmu, sai las malum ma dilala ho namboruku. Jadi on ma, tung songon i pe ulos on, Ulos sampe matua on, pasahat hami tu ho, sai inggak ma tutu, songon hambun ulos on, sitongkon pinompar ho. Jala siganjang umur ma ho tutu na blok, tu ari na mangihut on. Asa adong na laho angka paituthon angka laengkon, angka ibotongkon, songon i nang angka pomparanmu na blok. Jadi on pe. Tubuan anak ma, angka na so tubuan anak, tubuan boru, na so tubuan boru. Tu jolo na ro di tangiang nami, asa anggiat tutu sahat angka tangiang nami, dipasahat Tuhanta i tu hamuna saluhutna. Jadi tung pe songon i on na boru, ulos na hupasahat hami on. Las ma roha ni badanmu, anggo na mangulosi tondim, Tuhan i do na boru. Sai anggiat ma tutu, tu na ari na mangihut on. Sehat ho, di na laho manguloshon on na boru, sahat tu na saurmatua na boru. Ima tutu. Boras, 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 boras di piring, boras di piring. Dalam piring. Boras dalam piring. Persediakan lagi. Pahat, pahat. Oma tutu boras pir. Pir ma tondi na boruhon. Tu ari na mangihut on. Di angka na laho mangihuthon angka gellengna saluhutna. Ima tutu. Horas, horas ma hita saluhutna. Tu hamuna si raja ni tulang nami, pala songon on pe tingki on angka tulang na basa, panganon pasahat hami tu hamuna. Ndang alani holit nami, ndang alani tuis nami, i dope na boi tupa hami. Asa bagot marhalto na niagara di tonga ni robean. Hami, horas ma hami angka panggellengmuna pasahat tutu, ipasna ma hamu angka tulang nami na manjalo. Ima tutu. Jalang, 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 jalang. Tangkas ale Tuhan di ari manogot on na marpungu hami na marhula ianakhon dohot na marboru dohot na maol sahuta. Pasahathon ngolu nami dohot diri nami tu adopanmu na badia i. Rade sipanganon dohot siinum di jolo nami marhite hamoraon i hujalo hami. Pasupasu ma ale Tuhan tu hamatang nami ganup. Pinuji ma goarmu. Marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Mauliate ma inang, di sasude pambahenanmi. Penggeng saur matua, penggeng saur matua, paihutihut hami. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amin. Mauliate pasahat hami tu Ho ale Tuhan, di basabasam boi hami marpasuk di bagas inanami na huholongi hami di bagasan tingki on laho masahathon tangiangna ale Tuhan, i ma tu inangnami, dung manjalo ulos sampe tua, sampe ma tutu hatuaon dohot hagabeon di keluarga ni inangnami na huholongi on. Tuhan, di bagasan tingki on, mardosa nang godang do hami ale Tuhan, jumolo huurasi hami sian angka dosanami, asa unang tarambat pasupasu na dilehonmu tu hami ganup marsadasada. On ma pangidoannami ale Tuhan di bagasan tingki on, pasahat ma pangidoannami on marhite Anakmu Jesus Kristus sumongkop hami. Amin. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amin. Dison na ro hami angka tulang, i ma na pasahathon songon napuran tiang. Anggiat angka tulang i, tangiang Amanta Debata di tangiangmuna, jaloonnami angka tulang i. Molo tung songon on pe nuaeng na boi tapatupa hami, ba martangiang ma hamu tu Amanta Debata, asa tung tetta marsentean boi lobi jagar pasahatonnami tu hamuna. Ba songon i ma jo isi hatanami tu hamu nuaeng raja ni hulahulanami tulang. Mauliate ma. Marhula-hula, mauliate tu Amanta Debata. Siala asi dohot holong ni rohana, boi hita marpungu di bagasan las ni roha. Naung tangkas angka tulang, naung na manjalo adat hami sian hamuna. Lumobi ma di inanami ulos sampetua. Anggiat ma tutu angka tondi parboru on nang di hami angka pinomparna. Asa dapot ma na hulului hami, jumpa na hujalai hami di tangiangmuna saluhutna angka raja ni tulangnami, hulahulanami na marholong ni roha tu hami. Tung songon i pe na boi tarpatupa hami angka tulang, songon na hupasahat hami angka napuran tiar. Anggiat ma tutu angka tulang, tongtong tangiangkon hamu hami angka gellengmu. Pintur angka pansariannami, dapot angka na hulului hami, dipasaut Tuhan na saluhutna angka na husangkapi hami. Alai molo pola di tingki on, molo tung songon i pe jo nuaeng tulang angka na basa, na boi tarpatupa hami angka pargellengonmuna. Ba asa horas ma hami na pasahathon tu hipasna hamu saluhutna na manjalo. Boti ma hami angka tulang. Mauliate di hamuna saluhutna. Di angka pambahenanmuna tu hami saluhutna, hulahulamuna, nang dongan sahuta, nang amanta raja, tutu ni huta. Angka amangboru, angka namboru. Tangkas ma hami tutu martangiang di tonga ni jabunta on, nang di tonga ni sibaganding tuanami be. Asa anggiat tar na mangihut ditambai Amanta Debata di hamuna saluhutna angka pangabahan na muli. Asa boi tu angka tingki ari halehetanna. Jumpa di tingki na pasahathon tu hita, rap marlas ni roha hita. Dipasahat Tuhan ma di hamuna saluhutna jumolo sahali hahipason ni pamatang. Dipasahat Tuhan di hamuna ganjang ni umur dohot toru ni pansarian. Horas ma na tinggal di huta. Sitongka mahua ma angka na di pangarantoan. Nunga tung las roha ni badan, gok roha ni tondi di angka pambahenanmuna. Sidok boti ma hami tu hamuna saluhutna, raja ni amangborunami dohot namborunami mardongan mauliate. Ima tutu. Songon dia di rohamuna angka amangboru, adong dope hurangna? Dos rohanta angka tulang. Bicara ma hamuna mangido tu Tuhan i, anggiat angka na seaon. Jala adong do dipatupa angka laemu on, dilean na pauli pe songon di gelleng sitoguonmuna annon amang dohot angka ito hamu sude. Jadi tung songon i pe i, dalan tangiang ma i di hami, dalan pasupasu sian hamu. Mangidohon tu Tuhan i asa sogot tung manang na dia pe angka ngolungku, sai tong papasupasu hamu asa dapot angka rejeki na uli on angka sinongos di angka tondi monda angka inang da. Jadi gelleng ma i hamu, mauliate hamu, masinu ma i mangana. Denggan-denggan i sogot di hamu da angka amang dohot hamu inang. Mauliate ma ito di pandohanmi. Basa ma Tuhan maningon saluhutna di angka tangiangnami na laho di angka berenami on. Asa boi tamba sian i sian angka siulaonta. Songon i ma jo jumolo hatanami mangalusi pandohanmi ito. Ima tutu. Jadi tu hamu angka anak, angkang dohot angka parumaen, alusi hamu ma denggan tamba ni pandohanki. Ima tutu. Hata pasu na pasahat hami tu hamu na saluhutna. Sai Tuhanta ma tutu na pasahathon. Ampu ma i, ampu hamu ma i martonga ni jabu. Ima tutu. Hatanami tu hamu na pasahat, mauliate ma di hamu angka laenami. Dos ma rohanta mandok angka hata na uli mangampu hata ni sian angka tulangta. Mauliate ma tutu didok rohanami tu hamu, ala nunga terlaksana tutu dilehon hamu ulos sampe matua tu simatuangku. Sai anggiat ma tutu angka tangiang ni angka inongku dohot angka ibotongku dohot angka edangku, sai dijalo hami ma i tutu. Sai anggiat ma tutu tu joloan on tamba ma di hami tutu angka rejeki dohot angka parsikolaan di angka pinompar ni simatuangkon. Boi ma tutu hami tu joloan on mambaen tamba-tamba las ni roha tu hamu angka inongku dohot ibotongku dohot angka edangku dison. Songon i nang tu ibotongku dohot angka edangku, tulang suhut ni simatuangku, mauliate ma di hamu ito dohot di hamu eda, ala naung ro do hamu mangadopi ulaon ni simatuangku dison. Di na laho mulak pe hamu annon sian inganan jabu nami on, sai anggiat ma tutu nang di pardalanan nang sahat tu jabu, sai diramoti Tuhan ma hamu sude, dilehon ma di hita hahipason, ditambai ma tutu angka rejeki dohot angka pasupasu na sian Tuhan i tu hita sasude. Nunga dijalo ho be inong ulos matua, dokkon ho nangkin ndang ganjang umur be dohonon. Sehat-sehat ma ho, martangiang ma ho, asa pinomparmu tutu boi marsikola, boi karejo, asa tamba las ni roha ma tu inong ga. Na songon i nang di hami pe tutu angka na martinodohon dohot na marito, na maramang bao tutu dison, sai anggiat ma tutu dipasupasu Tuhan hita, boi hita satahi saoloan, boi hita marsada ni roha tu joloan on. Holan i do na boi tardok au di sadari on, i ma hata sian au, mauliate godang. Horas. Balintang ma tutu pagabe tumondalhon sitadoan, arintang ma tutu di hita angka na mardongan tubu gabe. Ala olo do hita marsipaolooloan. Tangiangta ma tu Amanta Debata asa anggiat tu joloan on di ulaon las ni roha nang di ulaon dok ni roha pe, rap ma hita sauduran tu dolok tu toruan. I ma jo hatangku tu hita saluhut angka na mardongan tubu. Di boru nami, bere, ibebere nami, mauliate ma angka lae, ito, namboru. Nunga diulahon hamu ulaonta di bagasan sadari on tung las roha nami. Sai dipasupasu Tuhan ma hamu saluhut lae nami, angka iboto nami, namboru nami, amangboru nami. Sai anggiat ma tutu martinangi ma Amanta Debata, sahat ma di hami saluhut pasupasu na pinasahatmuna tu hami. Aut dia sogot matua oma on, ulos na pinangkena on na pinasahatmu, sian pangidoan nami tu hamu tulang dohot lae nami. On ma jalo hamu sogot ulos tutup batang laho parborhathon oma on haduan. Husimpan hami ma on lae, ai dia sogot haduan jumpang di tingkina, jalo hamu ma sian hami, on ma uloshon hamu. Sudena angka hata na uli, hata na denggan na pinasahatmu, angka tulang nami, lae nami, nantulang nami, huampu hami ma i martonga ni jabu. Asa nampura ma tano-tano rangging marsiranggoman, tung badanta pe sogot haduan padao-dao. Alai anggo tondinta i sai tongtong ma marsigomgoman. Horas ma di hita, mauliate godang ma. Tapasada rohanta martangiang hita. Gok mauliate dipasahat rohanami tu jolom, o Debata Amanami na marbangsa di banua ginjang. Marlompit tangan hami ale Tuhan, marunduk ni roha ro tu adopanmu, pasahathon ngolunami naung hubolus hami dohot ari-ari sidalananami pe. Ndang harajuman hami ale Tuhan, denggan di basam hami na ganup marsada-sada. Boi hami marpungu di bagasan las ni roha, sian luat na dao nang na di huta on. Rap dohot hami mamuji pasangaphon goarmu na badia i. Antong ale Tuhan, pardosa na godang do hami. Maradophon dongan jolma na maradophon Ho. Sesa ale Tuhan dosanami na godang i. Unang taramba asi ni roham hami ganup marsada-sada. Di atas ni saluhutna ale Tuhan, pinuji ma goarmu. Marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu adopanmu na badia i. Amen.